Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 12 сехетре Раҫҫейри мӗнпур регионта хор юррисем янраса кайӗҫ. Шупашкар та ҫак мероприятирен айккине тӑрса юлмарӗ. Хор фестивальне Чӑваш Енри тӗрлӗ пултарулӑх коллективӗсенчен пурӗ 700 ҫын хутшӑнать. Сумлӑ концерта тивӗҫлӗ ирттермешкӗн Атӑл хӗрринчи Анне палӑкӗ умӗнче хор репетици йӗркелерӗҫ. Репетицие юрӑҫсем пурте килсе ҫитеймен-ха. Анчах ҫу уйӑхӗ 24-мӗшӗнче вырӑссен культурипе ҫырулӑхӗ кунӗнче Анне палӑкӗ умӗнче пӗр пушӑ картлашка та юлмӗ. Юрӑҫсем тата музыка инструменчӗсемпе калакансем кашни хӑйсен вырӑнӗсене тӑрӗҫ. Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли 17 музыка композицийӗ шӑрантарӗ. Шупашкарти классика юрӑ капелли, ачасен тӑхӑр хорӗ, ветерансемпе вӗрентекенсен ултӑ ушкӑнӗ хӑйсен сассисене Атӑл шывӗ тӑрӑх мӑнаҫлӑ сарӗҫ. Вӗсем юрланӑ вӑхӑтра театр тата ташӑ постановкисем те пулӗҫ. Шупашкар юрлать хор фестивалӗ республикӑри чи илемлӗ саслисене пӗрлештерет, теҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Ҫакӑ Шупашкаршӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑм, сӑмах хушрӗ хула администрацийӗнчи культура управленийӗн пуҫлӑхӗ Людмила Маркова. Фестиваль икӗ куна тӑсӑлать. Ҫу уйӑхӗн 23-24-мӗшӗнче Шупашкартан кӑна мар, Хусан, Чӗмпӗр, Йошкар-Ола, Владимир хулисенчен те хорсемпе оркестрсем килеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Анастасия Алексеева, Николай Яковлев.